እሺ ወዳጆች እንዴት ናችሁ? ዳግም አሁንም ተገናኝተናል። አንትሮፖሎጂ ኢንትሮዳክተሪ ፓርት ላይ ነው የምንገኘው። አሁን ደግሞ በሶስተኛ ክፍል በኤፒሶድ 2 በሶስተኛ ክፍል የመወያያ ነጥባችን የተመለስ ነው። ዘ አንኪው ቤዚክ ፊቸርስ ኦፍ አንትሮፖሎጂ ምንላቸው ምንድን ናቸው? ዘ አንኪው ቤዚክ ፊቸርስ ኦፍ አንትሮፖሎጂ ሚንስ አፕሮቾች አንትሮፖሎጂ ዳዝ ኖት ሜክ ቫሊዩ ጀጅመንት the fourth one will be studied. So the basic three concepts of anthropology we can see from this IQ basic features of anthropology will be partitioned in two ways. You could be grouped into two ways: approach and anthropology does not make value judgment. Approaches means holistic in a sense that it looks any phenomena from different vantage points. Relativistic is highly appreciated in anthropological study, focused in one thing. So approach to focusing in one point, relativistics, holistics in sense that it looks any phenomena from different vantage points. Relativistics and focus it in one. Anthropology does not make value or judgment, which means a make perspective and research approach. There are two points to can focus from. Why does not make a value or judgment anthropology as a science? So a make perspective. The first perspective is giving attention to how people perceive themselves and understand their world, how particular groups of people explain about their action or giving meaning to their behaviors or cultural practices. The research approach says anthropology is highly dependent on qualitative research to understand the meaning and behind any human activity. So እንመለስና የመጀመሪያዎቹ ስነ ባህሪ ዋና ባህሪያት ከተባሉት ውስጥ በሁለት መንገድ ነው የነጠልናቸው። አፕሮች እና አንትሮፖሎጂ ምንም አይነት ቫልዩ የለውም ለጀጅመንት ወይም ውሳኔን ለመወሰን ምንም አይነት የሚሰጠው ወይም የሚፈጥረው ዋጋ የለም በሚል ኮንሰፕት ነው ያየው። እና አፕሮቹ ሁለት ነው፣ ሆሊስቲክ አፕሮች እና ሪሌቲቪስቲክ አፕሮች ብላችሁ ማየት ይችላላቸው። ሆሊስቲክ አፕሮች የምንለው የመጀመሪያ ሆሊስቲካሊቲ ሲታይ፣ አንትሮፖሎጂ ሆሊስቲካሊቲ ሲታይ ፊኖሜናው በጣም ሉክስ ኤኒ ፊኖሜና ፍሮም ዲፈረንት ቫኒቲ ፖይንት። አንትሮፖሎጂ የሚመለከተው የሚዳስሰው የተለያየ ፊኖሜናን ነው፣ የተለያየ አውደ ጥናትን ነው። በተለያየ ነጥቦች እየገባ የተለያየ ነጥቦችን ይመለከታል ነው። አንትሮፖሎጂ እንግዲህ ቤዚክ ኮንሰፕት እሱ ላይ ነው በጣም ፎከስ የሚያደርገው ነው። በተለያዩ ኮንሰፕቶች የተለያዩ ነገሮችን ያጠናል። ሪሌቲቪስቲክ ነው ሲባል አንትሮፖሎጂ ሪሌቲቪስቲክ ነው ስትሉ ምን ማለት ፈልጋችሁ ነው ሪሌቲቪስቲክ ነው ያላችሁ? ስለዚህ ሃይሊ አፕሪኬትድ ኢን አንትሮፖሎጂካል ስተዲ አፕሪኬትድ ናቸው፣ ሃይሊ አፕሪኬትድ ናቸው። በጣም ውጤታማ የሆኑ ጥናቶችን ነው የሚጠነው እና ፎከስ የሚያደርገው ዋን ላይ ፎከስድ ኢን ዋን ሚንስ በአንድ ነገር ላይ ነው አተኩሮ የሚያጠናው እና እንደ አፕሮች ወይም እንደ አንድ አንኪው ባህሪ ስትመለከቱ ሆሊስቲክ ነው ማለት ትችላላችሁ። ሪሌቲቪስቲክ እና ፎከስድ ኢን ዋን ኤሪያ ነው ስተዲው የሚያደርገው በአንድ ኤሪያ ተወስኖ ነው። ሌላው አንትሮፖሎጂ ደግሞ ጀነራሊ በሁለት እንክፈላቸው ነው ያልነው። በሁለት ከፍለናቸዋል፣ አፕሮቹ እና አንትሮፖሎጂ ዳዝ ኖት ሜክ ቫልዩ ኢን ጀጅመንት። አፕሮቹን ደግሞ ለሶስት ከፍለን አየነው፣ ሆሊስቲክ፣ ሪሌቲቪስቲክ እና ፎከስድ ኢን ዋን ኤሪያ። ስተዲ ኤሪያ ኦፍ ፎከሲንግ ኤሪያ ስንመለከት በአንድ እንትን ነው እና አንትሮፖሎጂ የምንለው ነገር ኢሜክ ኤንድ ፐርስፔክቲቭ ምንለው ኢሜክ ኤንድ ፐርስፔክቲቭን ስንመለከት ኢሜክ ኤንድ ፐርስፔክቲቭ ምንለው አለ፣ ሪሰርች ኤንድ አፕሮች ምንለው አለ። ኢሜክ ኤንድ ፐርስፔክቲቭ በሁለት መንገድ ነው ያየነው። እንዴት ነው ለውሳኔ ላያገለግል ወይም ውሳኔ መፍጠር የማይችለው ብለን ስንመለከት ኢሜክ ፐርስፔክቲቭ እና ሪሰርች አፕሮች ብለን በሁለት መንገድ አየነ። ኢሜክ ፐርስፔክቲቭ ምንለው አቴንሽኑ ወይም ደግሞ ትኩረት የሚያደርገው የሰው ልጅ በራሱ አረዳድ እና በራሱ ዓለም ላይ ፓርቲኩላር ግሩፕስ ኦፍ ፒፕል ኤክስፕሌን የሚያደርጉት የራሳቸው አክሽን፣ የራሳቸው ባህሪ፣ የራሳቸው ባህል አለ እና ከራሳቸው ከእያንዳንዱ ፓርቲኩላር ፒፕል አንደርስታንድ ዛት ሚንስ በቃ ራሱ አንትሮፖሎጂ ምንድን ላይ ነው መሰላቸው የሚያተኩረው? ግለሰብ አለ፣ የዛ ግለሰብ ላይ ዓለምን የሚያጠናት ግለሰቡ ላይ አቴንሽን አድርጎ ፒፕል ፐርሲቭ ዘምሰልፍ ኤንድ አንደርስታንድ ዜር ወርልድ ሀው እንዴት ነው ሰዎች ዓለምን የተቀበሏት፣ ራሳቸውንስ እንዴት ነው ማኔጅ የሚያደርጉት፣ ግሩፕ ኦፍ ፒፕሎች ደግሞ
አክሽናቸው፣ ባህሪያቸው እና ስነ እሴታቸው የባህል እሴታቸው ፕራክቲክ ሲደረግ ምን ይመስላል የሚለው ላይ ነው የሚያጠናው። በዛም ኬዝ ነው ጀጅ ማድረግ የማይቻለው ወይም ደግሞ የሆነ ውሳኔ ልንወስን አንችልም። ኢት ኢዝ ቬሪ ዲፈረንት ኤንድ ኢት ኢዝ ቬሪ ሂውጅ ኤንድ ኢት ኢዝ ቬሪ ብሮድ ስኮፕስ ኦፍ ስተዲ ነው አንትሮፖሎጂ። ሪሰርች አፕሮችን ስንመለከት ደግሞ ዲፔንደንት ኦን ኳሊቴቲቭ ሪሰርች ነው። ይሄ ደግሞ በጣም ሃይሊ ዲፔንደንት በጣም ጥገኛ ነው። ለምን ከተባለ ምርጥና ጥራት ያለው ስነ አውደ ጥናት ወይም ደግሞ የአንድ ነገርን ለመረዳት የምናደርገው የሪሰርች ሜትዳችን ሚኒንግ አለው። አንደርስታንዲንግ ዘ ሚኒንግ ኤንድ ቢሃይንድ ዘ ሂውማን አክቲቪቲ ከሰዎች ለመረዳትም በጣም በቂ የሆነ ትርጉም መስጠት የሚችል ሪሰርች ይፈልጋል አንትሮፖሎጂ። ስለዚህ አንትሮፖሎጂ በጣም ኳሊቲ የሆነ ሪሰርች ላይ ጥገኛ ነው። ምክንያቱም ሚኒንግ ይፈልጋል። የሰው ልጅ እያንዳንዱ ተግባር ትርጓሜና ሂደትና እንቅስቃሴ ይፈልጋል። ከዚህ ተነስቶ ነው ዜሬ ኢንጀነራል እናድርገውና እኛ ዜር አር basically two key features of anthropology approach, and anthropology does not make value in judgment, but as a general anthropology have 6 or 5 basic features: holistic, relativistic, focused in one area, make perspective, and research approach. There are a basic for the 5 features of anthropology. So key features of anthropology are divided into 2 and it have 5 basic features. key featureዎቹ ሁለት ናቸው። approach and anthropology does not make a value in judgment. basic featureዎቹ ደግሞ 5 ናቸው። holistic ነው ስንል in sense that looks any phenomena in different view ነው። ዲፈረንት ፖይንት ላይ በዲፈረንት ኤሪያ እየሄደ ነው የሚያየው። በዲፈረንት ቪው ፖይንት ነው ሂሳቤው በተለያየ ነጥቦች ላይ ተነስቶ ነው የሚሰራው። ሪሌቲቪስቲክ ነው ሲባል ሃይሊ አፕሊኬትድ አንትሮፖሎጂካል ስተዲ ይፈልጋል። ሪሌቲቪስቲክ ታማኝ ነው። በጣም ግልጽ የሆነ ነገር ይዞ ነው የሚመጣው። ማስረጃ ይዞ ነው የሚመጣው። ኤቪደንስ አለ። ፎከስድ የሚያደርገው ዋን ኤሪያ ላይ ስለሆነ ጉድ ሪሰርች ፕሮባቢሊቲ አለው። ጉድ ሪሰርች ኳሊቲቭ ሪሰርች ነው። ኢሜክ ፐርስፔክቲቭ ነው ስንል እንዴት ነው ሰዎቹ ፕሪሲቭ የሚያደርጉት ዘምሳሌ በራሳቸውን እና አለማቸውን እንዴት ነው የሚረዱት የሚለውን እንግዲህ እንደተመለከት ነው እነዚህ ኮንሰፕቶችን ለእናንተ ተዋለሁ። እናንተን በደንብ ተመለከቷቸው። the next and the fourth concept of anthropology is misconception about anthropology. What are the misconceptions of anthropology? That means related to the area of study. Anthropology is limited to the study of primitive societies. Indeed, most of the work done by anthropologists during early periods of focused on isolated so-called primitive, small-scale society. However, anthropologists nowadays study most advanced and most complex society as well. So, related to the area of study, some people say that anthropology which focusing from the primitive or the selected society, but not included broad study in all peoples. So you cannot get good information about those community and society because you cannot cover the all society's idea and the all society concept. So according to this, the first problem or the first misconception is related to the area of study. The second one is anthropologists only study the rural people in the rural areas. The second misconception, anthropology only studies the rural people in the rural area. As a matter of fact, most of the study conducted during the formative years when they undergone a process of development to be developed as a separate fields of study as a discipline focusing on rural area. But now anthropologists are also interested in the study of urban people in the urban area. There is distinct subdiscipline debated in the study of urban society called urban anthropology, which focusing on the urban area and any complex city. That means some people say that also, and some anthropologists or some communities will be believed as anthropology only focusing and straightforward to the rural peoples in the rural area of cultural and human life, but not in urban.
But at a recent time, as a separate field and a separate definition, anthropology becomes to broughting in their own field and their own discipline. He studies as urban community and urban society and urban cities, the cities, lives of the human being, what is the ways of life in around to urban areas and the city areas. So it have one basic discipline is called urban anthropology, which studies about urban area study and complexity. Anthropology is the third misconceptual, a misunderstanding or misconception is anthropology is the study or analysis of fossil evidence of the proto-human like that of Lucy Dinknesh. Proto, that means not the present day. People will believe that there is no present study about those human beings, but it's really focusing from the fossil evidence. He cannot any evidence will be showing the present time, but he will be using this fossil evidence and the remains materials will be using for this proto-human like Dinkenesh. So it is true that anthropology is interested in the question of the origin of modern human being. However, that doesn't mean that anthropologists are all about the study of human evolution. It studies both biological and cultural aspects or humans and examines the existing human physical and biological variation and cultural diversity. So some people will be believe like that. Some people communities will be believe that why anciently ancient people live in an ancient way, but the modern people cannot will be coming from those ancient peoples or ancient evidences. So why is there any interesting study in anthropology about for ancient people and the recent people? Are there a connection between believe that as the anthropologist will be given any evidence for depending from the fossils or the remains material, but there is no interesting question for the origins of modern human living or modern human being as a today or as a present time. So some people will be misconception is most of anthropology is needed for the study of ancient time, but not the modern time. So that is another misconception. The fourth one is the purpose of anthropology is to study in order to keep and preserve community far from development and absolute cultural practice in museum. So here the fourth one concept is for anthropologists, duty and support the community, capacity or team for themselves in development process. They assist people intensive instead intensive initiative to instead of imposed policy and idea coming from the outside and play active roles in bringing about positive change and development in their own lives. So anthropologists will be mentioned from at the fourth level the basic misconception. It is a very great misconception for some people, some communities. There is no study about anthropology for this controlling or governing under developing concepts, but it will be lead a development within the ancient history and our own cultural practices in a museum in any type. So he encourage development and he will be adapted for. But some peoples are think as oppositely. The anthropologist studies more of a type keep and preserve community far from development. It will be influenced the developments of the community by bringing the ancient histories, ancient or the past ways of life. It is not necessary for today's development of humanity. So that is basic great misconception. So anthropology is very necessary to encourage the developments of human being as by using of their own cultural practice that will be facilitate the development of the present day. So misconception becomes to 44 basic misconceptions እንግዲህ ጠቅላላ ለማድረግ ያክል የተሳሳቱ አረዳዶች አሉ አንትሮፖሎጂ ላይ። የመጀመሪያው የተሳሳቱ አረዳድ ምንድነው? የሚያጠናበትን ስነ ጥናት አውዱን አካባቢውን ነው የሚያጠናበትን ስነ ውደት ተከትሎ ነው እና የተከሰተው ይሄ ጥናት ምንድነው የሚያጠናው የተወሰኑ ፒፕሎ የተወሰኑ ማህበረሰቦች ወይም ደግሞ የተመረጡ ሰዎችን ስለሆነ ስለ ሁሉም ማህበረሰብ ግልጽ የሆነ መረጃ ላያደርሰን ይችላል ብለው ያምናሉ። ግን አንዳንድ ሰዎች እና እሱ ስህተት ነው። አንትሮፖሎጂ ሳምፕሉን ሊውሰደው እንጂ ኮምፕሌክሲቲ የሆነ ሶሳይቲውን በሙሉ ከበር ማድረግ የሚችል ካልቸራል ቤቨሬጅ እና ባዮሎጂካል ቤቨሬጅ ይዞ ነው የሚሄድ። ካራክተሪስቲክስ ኦፍ ካልቸር ኤንድ ሶሳይቲ ኮሚኒቲውን ካራክተሩን መግለጽ የሚችሉ ነገሮችን ይዞ ነው የሚመጣው እና
ዊዝን ኤቪደንስ ነው። ሌላ ሁለተኛው ሰዎች ደግሞ የሚያጠነው ምንድን ነው የሚሉት አንትሮፖሎጂ ብዙ ጊዜ ገጠሩን ኤሪያ ነው እንጂ ከተማውን አያጠናም ይላሉ። እና ያ ነገር የነበረ ነው። አብዛኛው ጊዜ ወደ ገጠር ኤሪያ ነው ካልቸሩ ተጠብቆ ያለው። ከተማው ላይ ካልቸሮቹ ሎስት እየተደረጉ እየተጠፈው እየተጣሉ ስለመጡ ነው። ነገር ግን አሁን ላይ ካልቸሩ ራሱ ወደ ኮሚኒቲው ገብቶ ሰርጾ እንዲመጣ ከተማው አካባቢ ላይ ራሱን ችሎ የሚያጠና ሳይንስ አቋቁሟል አንትሮፖሎጂ። ምን የሚል አንትሮፖሎጂ? ከተማ ተኮር አንትሮፖሎጂ የምንለው ይሄ አርባን አንትሮፖሎጂ which focusing about the urban area and the complexity of urbanization ኢንክሬጅ የሚያደርግ ዲቨሎፕመንትን ኢንክሬጅ የሚያደርግ በተለየ ደግሞ ኢንፍሉዌንስ እያደረገ ባህልን አስጠብቆ መቀጠል እንዴት እንደሚቻል የሚያሳይ ነው። እና ላይክ ዛት እንደዚህ ኤግዛምፕል አስቀምጦልኝ ካላቸው ቻይና፣ ጃፓን ኤንድ the far east Asian countries most of the time, but Japan and China they keep their own culture and behavior practice within societal practice. It is the basic necessary for development. China at the present time is a very great country, but she cannot lose their culture and cultural behavior. So አንትሮፖሎጂስቶችም ማሳየት የፈለጉት እሱን ነው። እንደ ቻይና ሁሉ ባህላችን ሳናጣ ማደግ እንደምንችል ለማሳየት ነው እንጂ ገጠሩ ኤሪያው ላይ ፎከስ አድርገው ሲሰሩ የነበሩት የገጠሩን ትውፊቱን ትክክለኛውን የሀገራችን የማንነታችንን መገለጫ የሆነው ባህላችንን አምጠው ከተማው ላይ ለመስራት ነው። እና ብዙ ጊዜ እሱ ሚስኮንሰፕሽን ስህተት ነው። አንትሮፖሎጂ ሌላኛው ሚስኮንሰፕሽን የነበረው ምንድነው? አንትሮፖሎጂ የሚያጠናው ከቆዩ ቅሬታ አካሎች እየተነሳ ነው እንጂ ለአሁኑ አሁን አለ ለዘመናዊው የሰው ልጅ አመጣጥ ሂደት ምንም የሚሰጠው ጥቅም የለም። ጥያቄያችንም ሊመልስ አይችልም። አሁን ሞደርን ሂውማን ቢንግ ከየት መጣ የሚለውን ብንጠይቀው ሊመልስ አይችልም የሚለው ነው። በት አንትሮፖሎጂ ፎከስ ያደረገው ዘ ኢቮሉሽን ኦፍ ሂውማን ቢንግ ነው። ከጀርባው ኢቮሉሽን ይዞ ነው። ኢቮሉሽን ደግሞ ዝግመተ ሂደት ለውጥ ነው። ይዞት የሚመጣ ራሱ ከቻለ ኮንሰፕት አለ። ስለዚህ አንትሮፖሎጂ ሌላኛው ስህተቱ በሰዎች እይታ ሲታይ ሌላኛው ስህተት የነበረው በቅሬታ አካሎች የተጠናው ሳይንስ ለአሁን ላለንበት ይሄ ዘመናዊ ሰው የት መጣ የሚለውን ጥያቄ ሊመልስ አይችልም ብለው የሚያምኑ ሰዎችም ነበሩ ነው። እና ሌላና የመጨረሻው ምንድነው? ይሄ አንትሮፖሎጂ የሚያጠናበት ኤሪያ ለዲቨሎፕመንት አይዳርግም ወይም ደግሞ እንድናድግ ሊያደርገን አይችልም። ምክንያቱም የድሮ ታሪካችንን ካልቸራችንን እያመጣ እንጂ ዘመናዊነታችንን እንዳንቀበል ስለሚያደርገን አናድግም። አብሶሉትሊ ካልቸራል ፕራክቲስን ሙዚየሙ ላይ ብቻ አስቀምጦ እኛን ወደዛ እየወሰደ እድገታችንን እያቀጨጨው ነው ብለው ነው የሚሉት። እሱም ስህተት ነው። ዊዛውት ካልቸር ዊዛውት ኦውን ካልቸራል ሲስተም ኤንድ ፕራክቲስ ዜር ኢዝ ኖ ዲቨሎፕመንት። እሱን ነው አንትሮፖሎጂ ማሳየት የፈለገው። ያን ባለህ ባህልና እሴት ምን አይነት ፈጣን እድገት ማምጣት እንደምትችል ፖዚቲቭ ቼንጅ እንደሚኖረው ማሳየት ነው የፈለገው አንትሮፖሎጂ። ግን ሰዎች የነበራቸው ሚስ አንደርስታንዲንግ ምንድን ነው? እንዴት ይሄ አንትሮፖሎጂ ስተዲ ኦርደር ኪፕ እያደረገ ፕሪሲቭ ኮሚኒቲ ፋር ፍሮም ዲቨሎፕመንት ሰዎችን ኮሚኒቲውን ከእድገት ደረጃ እየነጠለ እያወጣ እያራቀ የድሮውን አብሶሉት ካልቸራል ፕራክቲሱን እንድንቀበል እያደረገን ነው ብለው ነው የሚያሙት። እና አራቱ ቤዚክ ሚስኮንሰፕሽን የሚባሉት እነዚህ ናቸው። እደግማቸዋለሁ። የመጀመሪያው በስነ ጥናት ሂደት ወይም ሪሌትድ ቱ ዘ ኤሪያ ኦፍ ስተዲ የምንለው ነው። ሁለተኛው ደግሞ ገጠሩን ኤሪያ ብቻ እያጠና ከተማውን አያጠናም ብለው የሚያሙት ናቸው። ዛት ሚንስ አንትሮፖሎጂ ኦንሊ ስተዲ ዘ ሩራል ፒፕል ኤንድ ሩራል ኤሪያ የምንለው ነው። የሶስተኛውና የመጨረሻው አንትሮፖሎጂ ስተዲ አናሊሲስ ኦፍ ፎሲል ኤቪደንስ ፎር ፕሮቶ ሂውማን ላይክ ዛት ኦፍ ሉሲ ኤንድ ድንቅነሽ የቀደሙትን የድሮዎቹን የስነ ሰው አመጣጥ ታሪክ እያጠና አሁን ያለው የሰው ልጅ ሞደርን ፒፕል ወይም ሞደርን ሂውማን ቢንግ ከየት መጣ ብለው ኦሪጂኔት የተደረገበትን መንገድ ማስረዳት አይችልም ብለው የሚያምኑ ሰዎች ነበሩ። ሌላኛውና የመጨረሻው ፐርፐዝ ኦፍ አንትሮፖሎጂ which studies in order to keep and preserve community far from development and absolute cultural practice in museum። ይሄ ደግሞ ያና አንትሮፖሎጂ ዓላማው እኛን ከእድገት መነጠል ነው። እኛ እንዳናድግ ማድረግ እና የድሮውን ፍጹም ካልቸር ባህላዊነትን ይሄ ኋላ ቀርነትን ሊያወርሰን ነው የሚፈልገን ብለው የሚያምኑ አሉ። እሱ አይደለም ትልቁ ነገር። እሱን እንግዲህ ፎከስ አድርጋችሁ አሁኑ ጋር እናመዛዝን። እነ ቻይና እነ ጃፓን እንደምሳሌ አስቀምጬላቸዋለሁ። ሩቅ ምስራቅ ሀገራት ላይ ያሉ ሀገራት በጣም ባህላቸውንም ወጋቸውንም ስርዓታቸውንም የራሳቸውን የሆነ ነገር ሳይለቁ ግን አሁን ዓለም ቁንጮ ብሎ ዓለም ከነሱ ብዙ ነገሮችን እርዳታን የሚጠብቅበት ታይም ላይ የደረሰው አንትሮፖሎጂካል ቪዋቸው በጣም ኤክሰስ ስለደረሰ ነው ብዬ ነው የማምነው። እና እሱ ላይም ፎከስ አድርገን እንግዲህ አራቱን ነጥቦች ታያላችሁ። የመጨረሻው እና አምስተኛው ኮንሰፕት ስድስተኛ ኮንሰፕት አለ። ግን አሁን ላይ ስንመለከተው አንትሮፖሎጂ ሪሌሽንሺፑ ከሌሎች ስራ ክፍሎች ጋር ያለው ግንኙነት ምንድን ነው የሚለውን ነው። እና ዘ ሪሌሽን ቢትዊን አንትሮፖሎጂ ኤንድ አዘር ዲሲፕሊንስ ዋት አር ዘ ሪሌሽንስ? ዘ ሪሌሽን ቢትዊን ዛት ኢዝ ትሩ
relation between anthropology and other discipline, you can show letters. So the relationship between anthropology and other disciplines. Anthropology differs from other social science and humanity by its broad scope. Anthropology different from other social science and humanities because of what? The first is the broad scope. The second what? IQ approaches. The third is perspectives. The fifth is empiricals. The sixth one is naturalistic. The seventh one is ideographics. The seventh unit of analysis. And the eighth one is methods of usage. Methods of usage are very, very key points. So anthropology is different from other social science because of broad scope means anthropology studies humankind in its integrity. IQ approaches means holistic, comparative, relativistic manner. Perspective means, according to Richard Wilk, anthropology approach and locates dimension of people. ይቅርታ በጣም sorry. Anthropology approach, the first approach is which will be studied about or according to the study of Richard Wilk. Richard Wilk, which studies and with an anthropological approach and locate dimensions of people is individual in common one lived experience, their thoughts and their feeling in terms of how these dimensions are interconnected and interrelated to one another, yet not necessarily constrained or very orderly, while which means empirically naturalistic ideographic. Those concepts because of perspectives means happen from the relationship between anthropologists and individual peoples or common one lived experiences one from another. Is there any relationship and is there any difference? You know that. So one person to another person is different and it has some real life ways of relationship. So anthropology, which studies the perspective in this way by depending from according to Richard Wilk, then empirical anthropology is different from other social science discipline. Naturalistics, so it is also different. Ideographics, ideality will be studies about more of about human entity. Unity of analysis, which will be the choice of research method. Methodologies like that practice participant observation, key information interview, focusing group decision. So method of use the methods which uses for like participant observation, key informant or interviews, focusing the group of discussion. So by three ways anthropology is different from other social science. The last and the all about the anthropology is the contribution of anthropology. What are the benefit or the contributions of anthropology for societies, for humanity? So anthropological perspectives greater than two comparative studies and greater than one way of life among many. So anthropological perspective leads to comparative study. Comparative study leads to one way of life among many. The second is the better understanding of ourselves or our own life. Better understanding of ourselves or our own life. Give insights in different ways and modes of life of human society. The third, because of its relativistic approach, anthropology helps us to be more sensitive to and attractive, sensitive, more sensitive to and appreciative of cultural diversity and variability. So ልመለስና ወደኋላ የግንኙነታቸው ምን ይመስላል በሚለው ስኮፕ ላይ በጣም ፎከስ ልታደርጉ ይገባል። ከሌሎች ሶሻል ሳይንሶች የተለየው በምንድን ነው? ብሮድ የሆነ ስኮፕ ስላለው፣ አንኪዮን አፕሮች ስላለው፣ አፕሮቾቹ ደግሞ ሶስት ናቸው። ሆሊስቲክ፣ ኮምፓራቲቭ ኤንድ ሪሌቲቪስቲክ የሚባሉት። ፐርስፔክቲቭ ላይ ስንመጣ ደግሞ ዜር ኢዝ ስሪ ቤዚክ ፐርስፔክቲቭስ ኢምፔሪካል፣ ኒውራሊስቲክ ኤንድ አይዲዮግራፊክ የተባሉ ፐርስፔክቲቮች አሉት እና ኢምፔሪካሊ ሲታይ ናቹራሊስቲካቸው የሰው ልጅ የግለሰብ ኢምፔሪካሊ ባህሪው ሲታይ፣ ናቹራሊስቲኩ ባህሪው ሲታይ፣ አይዲዮግራፊኩ የግለሰቦቹ ሲነጻጸር የሚፈጥረው ነው እና ሌላው ዩኒትስ ኦፍ አናላይሲስ ራሱ እንግዲህ በጀነራል አድርግላችሁ እና አንትሮፖሎጂ ከሌሎች ሶሻል ሳይንሶች ያለው ሪሌሽን እና ልዩነትን ስንመለከተው
እዚህ ጋር 4 ነጥቦች እናነሳለን። አንደኛው ብሮድ ስኮፕ ነው። ሁለተኛው አንኪው አፕሮች ነው። አምስተኛው ፐርስፔክቲቭ ነው። ስድስተኛው ዩኒት ኦፍ ማለቴ አንደኛው ብሮድ ስኮፕ ነው። ይቅርታ በጣም ብሮድ ስኮፕ አለው አንትሮፖሎጂ። ሁለተኛው አንኪው አፕሮች ነው። ሶስተኛው ፐርስፔክቲቭ ነው። አራተኛው ዩኒት ኦፍ አናላይሲስ ነው። አምስተኛው እና የመጨረሻው ሜቶድስ ዩዝድ ቱ ስተዲ ኦር ሜኪንግ ሪሰርች ሜቶዶሎጂ ኦፍ ሪሰርች methodology that which is to study in detail about one culture or society. So it uses different ways. So according to the broad scope, anthropology studies humankind in 3D. There is 3 IQ approaches or basic approaches. Those are holistic, comparative, and relativistic manner. There are also 3 perspectives: empirical, naturalistic, hagiographic. Then units of analysis is different from other sciences. The fifth one is method of using. እንግዲህ ሜትድ የሚያጠናበት ሂደት አንደኛው ፓርቲሲፓንት ኦብዘርቬሽን ነው። ሁለተኛው ከኢንፎርማት ኢንተርቪው ነው። ኢንፎርማት ኢንተርቪው ያለ ፎከስ ግሩፕ ዲስከሽን ሰው እነዚህ ነገሮች ላይ ፎከስ አድርገው ነው የሚሄደው። ሌላኛው ዘ ቤኔፊትስ ኦፍ አንትሮፖሎጂ ጥቅሙ ምንድን ነው? ከአንትሮፖሎጂ ፐርስፔክቲቭ ኮምፓራቲቭ ስተዲ እንዲኖር ያደርጋል። ኮምፓራቲቭ ስተዲ ደግሞ ዋን ዌይ ኦፍ ላይፍ መኒ ከተለያዩ ከብዙ አማራጭ የህይወት አማራጮች አንዱ የህይወት አማራጭ እንዲኖር ያደርጋል። ሌላው ጥሩ አረዳድ በራሳችን ህይወት ላይ እና በራሳችን ላይ ጥሩ የሆነ አመለካከት እንዲኖረን ያደርጋል። ሌላው ጊቭ ኢንሳይት ኢን ዲፈረንት ዌይ ኤንድ ሞድስ ኦፍ ላይፍ ሂውማን ሶሳይቲ ስለ ሰው ልጅ ኢንሳይት ለርኒንግ ነው። ሰው ልጅ በተለያየ መንገድ ያስተምራል፣ የህይወት ትምህርት ይሰጣል አንትሮፖሎጂ ራሱ። ሌላው ቤዚስ ኦፍ ሪሌቲቪስቲክ አፕሮች ምን ነው? ሪሌቲቪስቲክ አፕሮች ቢኮዝ ኦፍ ኢትስ ሪሌቲቪስቲክ አፕሮች ከሪሌቲቪስቲክ አፕሮች ስንነሳ አንትሮፖሎጂ ሄልፕስ አስ ቱ ቢ ሞር ሴንሲቲቭ ኤንድ አፕሪሺዬቲቭ ካልቸራል ዳይቨርሲቲ ኤንድ ቫሪያቢሊቲ። የተለያየ አይነት የካልቸራል ልዩነት መፈጠሩን አፕሪሺዬት ያደርጋል። ሴንሲቲቭ ነው ለካልቸራል ዳይቨርሲቲ እና ለቫሪያቢሊቲ ለልዩነት መፈጠሩ የሚለውን ነው የሚያሳየው። ሰው እንግዲህ እሺ እንግዲህ ቻፕተር 1 አንትሮፖሎጂ ይሄን ይመስላል። ቀጣይ ላይ እንግዲህ ቻፕተር 2ን በሌላ ኤፒሶድ ይዤ እመጣለሁ። እንግዲህ ሲዝን 1ን ጨርሰናል። ሲዝን 2 ኤፒሶድ ምን ያክል እንደሚሆን እየሰራ ነው። እሱን ጨርሰን ደግሞ ወደ እናንተ እንመጣለን። ውድ ተመልካቾች እንግዲህ ዘወትር እንደምንለው በቪዲዮችን በእኛ አገልግሎት ደስተኛ ከሆኑ ሰብስክራይብ፣ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ አድርጉ። በቪዲዮችን ደስተኛ የሆናችሁ የቤተሰብ አባሎቻችን ደግሞ ላይክ፣ ሼር ማድረጋችሁን አትርሱ። እንግዲህ ይህን ነገር ለተለያዩ ነገሮች ሼር በማድረግ በተለያዩ ቴሌግራም፣ ዩቲዩብ፣ ፌስቡክ እና በተለያዩ ድረገጾች ላይ ሼር በማድረግ ብዙ ነገሮችን አብረን እንሰራለን። ለተለያዩ ጓደኞቻችሁም ሼር አድርጉላቸው። ከዛ በተጨማሪ እንግዲህ ሀሳብ አስተያየት ካላችሁ ዩቲዩብ ቻናላችን ኮሜንቱ ላይ ጻፉልን። ከዛ በተጨማሪ ግን የዚሁ ሊንኩ ታች ላይ የቴሌግራም ሊንካችንን እና የቴሌግራም ግሩፑና ቻናል ሊንክ አስቀምጣለሁ። ቻናል ላይ መጻፍ ስለማይቻል ግሩፑን ተጠቅማችሁ የምትጠይቅ የምትፈልጉትን ጥያቄ ካለ ጠይቁን። እንግዲህ ሳምንት ሰው ይበለን። እስከዛው ቸር ሰንብቱልኝ። እንደተለመደው ላይክ፣ ሰብስክራይብ አድርጉ። ይህ ቪዥነሪ ቲዩብ ነው። ለእናንተ የቲዩቶሪያል ፕሮግራማችንን ከአሁኑ ሰዓት ጀምሮ መስጠት መጀመራችንን እያሳወቅን እንግዲህ በተለያዩ ኮርሶች አብረን የምንቀጥል ይሆናል። ወዳችሁና ፈቅዳችሁ ቪዥነሪ ቲዩብ ጋር የባለራዕዮች ቲዩብ አብራችሁን ስለሆናችሁ እናመሰግናለን። ባለራዕይ ናችሁ፣ እኛን ተቀላቀሉን። ቪዥነሪ ቲዩብስ